Locual cu a haci e situacion hopi mas tenso ta durante di e reunion e 5 di october, cu oposicion tabata bisa na un forma contundente, hopi cu rabia, cu esaki ta prome di e ministernan y cu nan ta bay baha tur e ministernan, cu nan ta bay yama nos un pa un y baha nos. Esaki a lanta un tension grandi den comunidad cu nos ta sinti awe mainta ainda y pesey e conferencia di prensa aki pa nos duna informacion, pero cu e mensahe principal na comunidad di Aruba pa keda trankil. No tin motibo pa tanto tension ni panico. Tin un reunion yama pa mañan. E ta un reunion cu ta un reunion di caracter informativo, si nos a comprende bon. Tabatin bruhacion, a yam'ele, a publica den corant cu e ta un reunion publico cu un debate cu posibilidad di entrega mocion, pero manera cu e presidente di Parlamento a bisa, bou di su maneho, tur reunion, despues cu gobierno bira demisionario, tin cu bira di caracter informativo y esey a wordo publica den medionan di comunicacion diasabra, pues e invitacion cu nos a haya tambe ta pa esey. Cu mañan ta tuma lugar un reunion informativo na Parlamento, caminda cu parlamentarionan ta haci pregunta y ministernan ta contesta. Mi ta pidi comunidad un biaha mas keda trankil. Pasobra informacion cu nos ta bay comparti mañan, nos ta bay cuminsa comparti di awe caba, ta importante y si bo comprende bon, bo ta weten cu no tin ningun motibo pa nos tin preocupacion. Y ta mustra cu tur locual cu ta wordo papia di cometimento di Ministerio Publico no tin base. E acusacion, si mi comprende bon den prensa, di parti di parlamentario Marisol Tromp, Miguel Mansur y Antoinette Gunn, ta cu den caso di un investigacion di un director di departamento, e tabata un sospechoso, y den caso e Departamento di Recurso Humano a haya informacion di Ministerio Publico y pa nan esey no por, pa nan esey ta contra ley y ta metimento indebido na Ministerio Publico.